Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphala phambili. Unlike those who are calling that maybe the soldiers will withdraw from DRC, I said we can't do it, not now. Lincwatyiwe ijoni lokuqala kumajoni alishumi elinesine athe awela kumbhodama kwimpuma yase-DRC uRifleman Derrick Maluleke nobekho kwikhaya lakhe lokugqibela kwilali yaseHlanike ngaphandle kwaseGiyani eLimpopo. This is lawlessness. This is very illegal for you to be drilling and doing any other thing, especially those of us who are drilling boreholes. There's municipalities that must give you a go ahead. Umphathiso wezendlela nezothutho eGauteng uthi kuza kuthatyathwa amanyathelo angqingqwa ngakubahlali abonakalisa iziseko zophuhliso zeGautrain. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Lincwatyiwe ijoni lokuqala kumajoni alishumi elinesine athe awela kumbhodama wakwimpuma yase-DRC uRifleman Derrick Maluleke ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela kwilali yaseHlanike ngaphandle kwaseGiyani eLimpopo. Ibilityeli lesithathu uMaluleke ethunyelwe kwilizwe lase-DRC nalapho athe wawela khona kule nyanga iphelileyo. Zivakele izithonga zokugqibela nebezikhapha elinye lamagorha nebelingumpondo zihlanjiwe kumkhosi wokhuselo weli. Izithethi zimncome zamtyibela uRifleman Maluleke besithi ebelithandazwe. Eli joni belineminyaka ngama-36 langena kumkhosi wokhuselo ngo-2011. Beliyinxalenye yephulo lokumisela inzolo kwingingqi yeSADC. uMaluleke ushiye ngasemva unkosikazi wakhe, abantwana abathathu, abantakwabo kunye nabazali bakhe. Olu sapho lukruneke intliziyo luthi kutsho kweGqibilili xa sele beyazi indawo alele kuyo unyana wabo. Siziva kuthe Gqibilili njengosapho nanjengoko olusuku lude lwafika oku bekusinqongophaliseka nobomi yaye besesiqala ukukruquka kodwa ngoku noko sixolile. Umhlobo kaMaluleke nokwalijoni naye uthi eli ayililo ixesha lokuba iSANDF irhoxisa amajoni alo. I think a few days before the incident happened, we spoke and I said I want to join the guys that are coming to relieve you. But unfortunately life happened. But unlike those who are calling that maybe the soldiers will withdraw from DRC, I said we can't do it, not now. Umncwabo nobusingathwe ngokwenkonzo yomkhosi wokhuselo ubukhokelwe yintsumpa kwiSANDF uNjengele Rudzani Maphwanya. I stand before you with a mixture of pain and pride as I pay tribute to this humble giant of our country, Rifleman Derrick Maluleke. Perhaps the adapted 3 lines from a poem entitled The Other, written by Roberto Fernandez Ratemar, can be a befitting tribute to the beautiful infanteer, member of the South African Army, the hero of the South African National Defence Force. uMaphwanya ukwathe isigqibo sokuba aza kubuyiswa amajoni ase-DRC kusini na siya kuthathwa ngomhla wama-20 kule imiyo. Uqwelenge lithi basalinde iintsapho zamanye amajoni ali-13 ukuba zibhengeze iintsuku zemingcwabo. Usapho losajini oneminyaka engama-53 Ishmael Mulahlehi waseThabantshwe Freystata luthi ubekuthanda kanobomi yayezinikele ekukhonzeni isizwe sakhe. Ngomnye wamajoni ali-14 we-SANDF athe asweleke eDRC, usapho luthi ukufika komzimba wakhe kuzise ukuxola noko nanjengoko beza kumngcwaba. Emva kokuqenqgeleka kweveki ezimbini kungquzulwano phakathi kwemikhosi yase-Democratic Republic of Congo nophumasilwe be-M23, usapho lukasajini wamagosa uIshmael Mulahlehi oko belumokamokana nonqunguphalo. Olu sapho luthi wazibandakanya nomkhosi ngeminyaka ka-1990 yaye ebesele etyalwe kangangezihlandlo ezingaphaya kwezintlanu kumazwe ohlukeneyo. Baleke ngelithi
ibingelotyeli lokuqala olulokutyalwa eDRC yaye bebesazinze ethembeni lokuba wokubuyela ekhaya zokubabona esengumqabaqaba. Re ile ga utlwa bohloko ha re utlwa gore DRC ho alwana. Siye seva kabuhlungu kakhulu ngendaba ezenzeka eDRC kuba ngelixa besizama ukuthetha naye ebesixelela ukuba udutyulwe akhange sizifumane inkcukacha ezithe vetshe ngenxa yamagingxigingxi enetwork. Thuntswe ha re mo botsa rona o thuntswe kae. Ikambe olusapho lukhumbula eligorha nelithandazwe losajini ngothando obeluqwengile okwengqangqasi luphuphuma njalo. Dikoloi tsa di-trad ke pele ya sekolo. Uthando lwakhe lokumela isizwe lalubonakala esakhula nabanye abantwana ezibiza njengejoni. Ube usegazini kuye umsebenzi wakhe. Dikoloi ya masole. Kananjalo ebantwaneni bakhe ube eyintsika yaye eqinisekisa ifuthe lothando lwakhe luyavakala nangamaxa engekho phakathi kwabo. Kunjalo nje usapho luthi ebesenentshisakalo emangalisayo engxamele ukubona umzukulwana wakhe onenyanga ezimbini. It was on the 1st of January, New Year. He said to me that, Tato, when I come back, I will come and see the younger one is Momo. I will come and see her to be fun in the house. Ukanti ke lo sajini wamagosa ushiya ngasemva unkosikazi wakhe abazukulwana abathathu kunye nabantwana bakhe abane nakubo ekukho omnye olandela kwizinyathelo zakhe. Inkumande seyithathe umhlala phansi yomkhosi weli wezokhuselo nobesakuba ngunozakuzakweli kwilizwe laseChina uBrigadier Abel Nolamondo ubalule imingeni eliqela athi ajongane naye amajoni atyalo okudala uxolo nozinzo kwilizwekazi Afrika. uNolamondo noPhumetho Yando weLimpopo watyalwa amatyala liqela kwimpuma yeDRC. uMzantsi Afrika usazile ukusweleka kwamajoni ali-14 awe kwidabi phakathi komkhosi waseDRC nabavukeli be-M23. Ekhahlela kumajoni atshaba emfazweni esebenza ngokuzinikela kumsebenzi wawo uBrigadier Abel Nolamondo watyalwa eDRC phakathi konyaka ka2001 no2009 waqala wayinxalenye yenkqubo yokudala uxolo kumkhosi waseDRC. Uthi ngexesha lakhe amadabi phakathi komkhosi nabavukeli mbuso ayeqhelekile. During my time we only had 2 attempts ambush and then we repel them. uNolamondo uthi uMzantsi Afrika unamajoni aqeqeshiweyo naxhotyisiweyo ukumelana nemingeni awadibana nayo xa betyalwe kwindawo ekukho kuzo imfazwe. When we wanted to be deployed in DRC and they will appoint a commander that you are being appointed as a commander. Okay. So myself, I must firstly go there in Congo to check where my people are going to be deployed first. You don't just move and go. You know, the commander must go there and they carry the map and they study the area. Ukanto besakuba intatheli yeSABC uKenny Mathiba ubalise ngamava akhe ngethuba eseyintatheli echolachola indaba kwingingqi eziliqela eDRC. uMathiba ngomnye wentatheli ezazisasaza kwingqungquthela yeGreat Lake Peace eKenya ngo-1996. The DRC had more than 200 militia groups that are formations. The incursions usually came from the side of Uganda. And when we talk to Yoweri Museveni, because he has been one of those very, very powerful persons, he would deny everything and say, no, this country just need to be free. And you guys just need to assist. These are not my people. These are people who have run away to my side. Kusenjalo uBrigadier Nolamondo osethathe umhlala phansi uhambise amazovelwano kwintsapho zamajoni oMzantsi Afrika phulukene nemiphefumlo kwimpuma yeDRC. Umphathiswa wezendlela nezothutho eGauteng uKidibone Dialehlabela uthi kuza kuthatyathwa amanyathelo angqingqwa kubahlali abonakalisa isiseko zophuhliso zeGautrain. Ethetha ngelixa yokuhlola itonela elonakalisiweyo ngaphansi komhlaba leGautrain, uDialehlabela umemelele uluntu ukuba lulandele imithetho kamasipala okukusemva kokuba umhlali egrumbe phezu kwelitonela nokubangela ukutsitsa kwamanzi nodaka. Lo monakalo ukhokelele kumisweni kwenkonzo zeGautrain phakathi kwePark Station neRosebank.
Zimisiwe inkonzo zikaloliwe eGautrain phakathi kwesikhululo sasePark Station kunye naseRosebank eGauteng. Oku kuza emva kokuba umhlali othile uye wathatha inyathelo lokukhawulelana nokunqongophala kwamanzi ngokuthi azigrumbele ipitsi phezu kwetonela ehamba uloliwe. This is lawlessness. This is very illegal for you to be drilling and doing any other thing, especially those of us who are drilling boreholes. There's municipalities that must give you a go ahead, and in this instance it looks like they did not even follow the process of digging a borehole in Gauteng and in Johannesburg. Kuvakala ukuba amanzi nodaka sale evuzela kule tonela kaloliwe kwaye lo monakalo akwaziwa uya kugqitywa nini ukulungiswa. There'll be service disruption just between Rosebank and Park Station. However, we'll be able to transport them from Rosebank to various areas to finalize the trip. And where we are, we're still waiting for engineers to finalize what becomes the solution. Umonakalo owenzekileyo sele ushiya amakhulu oluntu olusebenzisa iGautrain lukhangela ezinye indlela zokukhwela. Uphando olupheleleyo ngalo monakalo nalo lusaqhuba. Kwalapha ezindabeni abahlali basemthonjeni kuCentane bakhala ngokungahoywa ngurhulumente besithi banqumla umlambo ingozi kodwa masiqale evenkileni. Namkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ukuba ukamcofe subscribe sibongoza wenze njalo kunqaku lokuqala sithenge. Lincotyiwe ijoni lokuqala kumajoni 14 athe awela kumpodamo wakwimpuma yaseDRC uRaifuman Derek Maluleka ubekwe ikhaya lakhe lokugqibela kwilali yasehlanike ngaphandle kwaseGiyane Limpopo. Ibilityeli lesithathu elumaluleka ethunyelwe kwilizwe laseDRC nelapho athe wawela khona kule nyanga iphelileyo. Umbutho we-ANC epalamente ubambe ilirhotla yawo yokuqala ngqewa yasepalamente sukela kwamiliselwa ipalamente yolawulo lwesixhenxe. Le ntlanganiso entsuku mbini iquke inkqubo yokuqeqeshwa kwamalungu epalamente alombutho ngeenkqubo zepalamente. Yintlaninge abaphathiswa becabinet bebeyinxalenye yeliqugula kuquka amalungu amasebe enqila yentshona koloni. What are the expectations of the ANC? When you are a member of parliament, what is it that is attended to you, and what is it that the ANC is expecting these members of parliament to do, particularly in the 7th administration? Le ntlanganiso ikwaxovule kumiliselo kwemithetho efana no-insurance yezonyango okuthathwa komhlaba neBela Act phakathi kweminye. As you were arriving there, Minister Mswaleti, Comrade Aaron, is also giving us a sense of what will be the priorities for 2025 in terms of implementation of the NHI. Because we can't pull back, we've got to implement that. Ukwathe gqolo lomputho ukukhalimela inyathelo leMelika lokunqamla isibonelelo kuMzantsi Afrika. It's unfortunate that the new administration in the United States of America has taken a position of that nature, which does not only affect South Africa but many other developing countries in the world, without even having an effort to engage with those countries, which we think that it's a diversion from the usual international practice. Untulu kwathe lifumana uzinzo noko ikhugula lalombutho epalamente kwaye bahlangabezana neziphene ukomeleza ukusebenza kwalo. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi akasoze avumele ukuxhatshazwa nguElon Musk kunye nomongameli waseMelika uDonald Trump. Okusemva kokuba bemchaze njengomophuli emithetho yehlabathi emva kokuthi ndikwamabango angeyonyani malunga nokuxuthwa kwemihlaba eMzantsi Afrika. Malema bethetha nebandla laseSt Paul African Apostolic Church eSoweto eGauteng. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema ibonise ukuzimisela nokuzithemba kwenye yeendibano zakhe zokuqala esidlangalaleni emva kokuba owayesakuba lilungu lepalamente kunye nelungu le-EFF uGqirha Mbuyiseni Ndlozi esesenonondaba ngendlela izinto eziqhuba ngayo kweli qela nasemva kokuba ebizwe njengomophuli wemithetho yehlabathi ngumcebisi kaDonald Trump uElon Musk. Why do you make me an international criminal for asking for dignity of black people?
I've not committed any crime against anyone, except to say, let's restore the dignity of black person. If you don't have the land, you will never have dignity. uMalema ukwenzele ngengxoba kaxaka ekwimpuma yase-DRC nalapho kusweleke amajoni eli ali-14 ukwamemelele ukuba umkhosi wokhuselo weli uwarhoxise amajoni oMzantsi Afrika e-DRC. uMalema akafunanga ke ukuphefumla ngomba wokushiya kukagqirha Mbuyiseni Ndlozi kwicala le-EFF. Abahlali basemthonjeni ngaphandle kwakuCentane eMpuma Koloni batyhola urhulumente ngokungahoyi emva kokusilela ukwakha ibhulorho kule ngingqi. Bathi ngeentsuku zokuna kwemvula kuba ingozi ukudlula umlambo iTheko yaye abaninzi bahamba imigama emide ukufumana inkonzo zezempilo kananjalo nesikolo samabanga phezulu singaphaya kwalo mlambo. Sekulithuba abahlali basemthonjeni becela le blorho ukuze bafumane inkonzo zempilo bahamba emadlelweni nasematyholweni. Ukanti esisicelo seminyaka ngeminyaka asikaphendulwa. Koko kwabaceba akubikho ntshukumo. Kukho nezidlwengu apha. Abantwana bethu bayadlwengulwa kwelitheko. Akukho nto ingekhoyo apha. And siyanyanzeleka kwathina singabazali siwele kwelitheko. Umzekelo 1989 ubhuti wami wemka kulomlambo. Ngomnye unyaka kule minyakana nje umntana ongumeza wam waritshe esuka esikolweni. Ndihlala nomama wam akaboni tupam. Xa ye clinic ifuneka erhuqiwe ukusuka ekhaya kuyotshe ikliniki kude. Ngabona bachaphazelekayo. Unethile umlambo ugcwele siye siyithi xa sifike esikolweni sifike simanzi singakwazi ufocus esikolweni sifike late nakhona sisi xa siwela apha siwelisana ngamakhuni kube kubi nje sisi. Abahlali bathi kudala bethenjiswa kodwa akhonto ide yenziwe. Umasipala waseMnquma uthi ukhangela indlela zokuhlangabezana nababahlali. Sizawuthi sidibanise amasebe karhulumente kwakunye ne-stakeholders sibone bangaba singawufumana njani na indlela eyaphambili kwenzela uba ngaba kungade kube kanti kukho abantwana abalahlekelwa bubomi babo kuba bewele imilambo egcweleyo. Abahlali bamemelela kurhulumente ahlangabezane nabo nanjengoko oku kuchaphazela abadala kunye nabafundi. Ndingulwandile Mbulali kuCentane. Imvume ezidumileyo zaseMzantsi Afrika neziphuma eMnambithi naseBergville kwiphondo iKwaZulu Natal zibambisana ngokukhulisa ukhenketho lwasekhaya nokuveza amathuba engqesho. Phakathi kwazo singabalula imvume Siyabonga Big Zulu Nene kuquka iqela lomculi Colenso abafana benkokhelo. Ezi mvumi ziye zawongwa kule veki ngabasemagunyeni ngempumelelo yazo. eMnambithi ilapho kudabuka khona umsunguli weqembu Ladysmith Black Mambazo esidume umhlaba wonke uJoseph Shabalala. Kanti abaculi okukhona kubo uJabulani Hadebe odume ngelikaSjava noSiyabonga Nene owaziwa ngoBig Zulu basempidlangweni okusebenzisa udumo lwabo ukuheha izivakashi kulezi zindawo ukuze kukhule umnotho nezokuvakasha. Lala uthukela kusenqala buthweni yezinto zomlando wakwaZulu. Ngabeka kakhulukazi emculweni nje. Ke ngithi nje kithi thina abaculi njengamambaza amnyama kusemthonjeni noma ama-Grammy. iCollins abafana benkokhela idume ngokuthi abafana bendondo. Mase ngizwe ukuthi ziyangikhalela kakhulu emadolobheni ngoba phela kulomsebenzi esiwenzayo kuningi okwenzakalayo. Ngihlezi ngihamba ngekhaya ngiyazi ukuthi inkaba yami yaqhithwa phi, so ngiyawazi umoya, ngiyakwazi ukuthula ngithole ekhaya, so nje ya. Izikhulu zithi kufanele kube nendlela yokubungaza nokuhlonipha amaciko kule ndawo. Sithe sifisa ukubabonga bonke besaphila ngoba ukuba abaculi babagcina ukuthi bacule baphinde basilekelele entweni ze-tourism. Mangaba abavakashi befika la bafuna ukwazi ukuthi ngempela eMnambithi khona iLadies Union because ihlala kuphi, so sifuna ukubagqugquzela ukuthi namakhaya abo ufanele abe ama-center of attraction for i-tourism. Labaculi bathi bazimisele ukuthi bakhulise abaculi abasafufusa emphakathini yabo. Londi Hadebe, SABC News, eMnambithi.
Ngalondlela siuqonqothela uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze zangomso sizanoxa bethu ngesizulu busuku benzola.